Helo, mae'n 3 o'r gloch y bore a i ni yma yn Gyfyrddin yn barod i ddal y bws i fynd i Lundain i gyflwyno deiseb Moment i Miriam. Ni newydd cael cyfarfod buddiol iawn gyda Mark Williams MP yn y Parliament. Mae Mark wedi bod yn gefnogol iawn i ni drwy'r holl broses a mae fe'n mynd i helpu ni nawr i symud ymlaen i'r cam nesaf a cael Theresa May i drafod y deiseb yn Parliament a cael pwysio pethau ymhellach. Sefyll tu fas Downing Street ar fin trosglwyddo'r deiseb i Theresa May. Erbyn hyn mae dros 100,000 o bobl wedi lofnodi'r deiseb sydd yn anhygoel a ni'n diolch i bawb sydd wedi cymryd Moment i Miriam i lofnodi'r deiseb. Bod yn Downing Street yn trosglwyddo'r deiseb i Theresa May. Oedd e'n brofiad surreal iawn a ni mor hapus ac yn falch ei bod ni wedi cyrraedd fan hyn a diolch i bawb am lofnodi'r deiseb. Ni wedi cael dros 100,000 o lofnodion sydd yn anhygoel. Diolch i chi gyd.